Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod. Mae'n 5 mlynedd, cyrwch neu beidio, ers i ni golli'r hen Hywel, Hywel Tyfu, yn gyfer agos iawn i fi. Ac mae'n 5 mlynedd hefyd ers i sefydlu Academi Hywel Tyfu. Academi, a wrth gwrs bwriad nod yr Academi yw sicrhau bod yna goffadwriaeth am Hywel, a hynny mewn sawl ffordd. A dyna pam trefnwyd yr achlysur yma, y bore yma. A trefen yn yr achlysur, i chi gael deall yn syml iawn yw gyntaf gyd, mae'r arglwydd y Dafydd Wigli yn garedig iawn wedi cytuno i sôn ryw ychydig am waith Hywel i gyfraniadau fel gwleidydd. Wedyn, na i sôn yn weddolyfur amdano fe fel Ysgol Haig, ac yn ola wedyn bydd Gwenno Francon sydd yn gyfarwyddwraig yr Academi Hywel Tyfu yn Abertawe yn y Brifysgol, yn sôn am y modd mae'r Academi'n dal i geisio gosod gweledigaeth Hywel ar waith, achos am o'n i'n ffordd orau i sicrhau y cof priodol amdano fe, na'r gydnabyddiaeth orau allan i weithio ohono fe. So, Dafydd, os wneud i, wedi gychwyn drwy sôn rhyw ychydig am Hywel a'i brofiadau gwleidyddol. Iawn, wel, diolch yn fawr iawn i chi am y gwahoddiad a llongyfarchiadau ar waith aruthrol yr Academi. Gyda ni gyd yn sicr eisiau cadw cof Hywel Tyfu i ysbrydoli genhedlaethau arall fel oedd o wedi ysbrydoli cymaint ohono ni. Pryn fod rhaid dweud fod Hywel Tyfu yn glamp o gymeriad ym mhob cyd-destun oedd yn berthnasol iddo fo. Oedd o'n llawn cymaint o gymeriad yng nghyd-destun gwleidyddol Plaid Cymru ac oedd o'n yr ystod eang o ddiddordebau eraill oedd ganddo fo. Y man cychwyn oedd y ffaith i fod o'n genedlaetholwr o reddf. Cymru oedd ei wlad o, y Gymraeg oedd ei iaith, i gyd Gymru oedd ei gyd genedl o, ac roedd ei ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth yn tarddu yn syml o hynny. Y gorau i Gymru oedd y gorau iddo fo. Dwi'n credu mai yn is etholiad gwyr ym 1982 ddeis i ar draws Hywel am y tro cyntaf mewn cyd-destun gwleidyddol, er mod iddi wedi gyfarfod wrth gwrs cyn hynny. Rwy'n i erbyn hynny'n arweinydd y blaid ac yn ceisio ailgodi frwdfrydedd yn sgil siom enfawr y referendum 1979 ac hefyd i sianelu ynni newydd ar ôl buddigoliaeth Gwynfor efo'r ymgyrch S4C. Oherwydd hyn, ac o wybod am angerdd a gallu Hywel Tyfu i ysbrydoli, nes i waddo i ddod fel siaradwr ein cyfarfod lansio ymgyrch yn Arfon, yn etholiad 1983. Cyfarfod y gynhaliwyd yng Nghlwb Bron Dinas, rhyw 500 llath o'n cartre, ac yna rhyw 200 o ymgyrchwyr y blaid yno. Oedd hi'n fan naturiol i Hywel Tyfu ddechrau ymgyrch, oedd lot o lle, wrth gwrs, Bron Dinas yn gartre i Brinter arach, ond rhydd hynny, clwb cricet a clwb yfad oedd o, ac oedd Hywel Tyfu wrth gwrs yn teimlo yn gartrefol iawn yno. Ac oedd o'i'r hwyl i'r math y radda y gallai rwy'n ddychmygu pregethwr hwylen 8 adeg diwygiad, a nes i ddisgrifio fo yn y llyfr dal ati, rwy'n dyfynnu. Yr unig gyfarfod a gofiaf o etholiad yn Arfon oedd cyfarfod agoriadol yr ymgyrch, daeth Hywel Tyfu Edwards yno yn siaradwr gwadd, ac yn ei ffordd dihafal ei hun, llwyddodd i sbarduno'r gweithwyr gyda chwip o nerchiad. Ath y bleidlais yn Arfon i fyny, le fuodd Hywel Tyfu i fyny 5%. Yng ngweddill Cymru, gan fwyaf fuodd Hywel Tyfu ddim yno, ath y bleidlais i lawr. Ac mae hynny'n dystiolaeth yn ei hun ydy, o'r un wedda ysbrydoli gweithwyr, y cawr o Langennech. Bu Hywel Tyfu'n weithgar ar dair lefel o wleidyddiaeth etholiadol, ar ôl symud i Langennech ym 1965. Fel fina, ddaru o fethu tro cyntaf, pan oedd yn sefyll etholiad 1970, hynny ar gyfer sedd ar hen gyngor Sir Gyfyrddin, gan gollio rhyw gant yn erbyn Llafur, gyda gymgeisydd annibynnol yn holltu'r bleidlais. A dwi'n deall fod y gelynion yn cyhyddo Hywel o holltu'r pentre. Hynny yw, oedd hi'n iawn i bleidiau eraill sefyll, ond os y Plaid Cymru'n ymyryd, oedd hynny'n achosi holl. Daeth cyngor newydd dyfed i fodolaeth wedyn, ond ni safodd Hywel yn yr etholiad cyntaf 1973. Fodd bynnag mi ddaru o sefyll ym 1977, gan gipio'r sedd o ddi ar y Blaid Lafur. A ddodd yn aelod o gyngor Sir Dyfed o 1977 tan 1989. Pryd hynny oedd yna draddodiad, un oedd yr un methu deall o gwbl. Y traddodiad yn bodoli yng Ngwynedd fel yn yfed,
bod cenedlaetholwyr ddim yn arddel i lliwiau gwleidyddol mewn etholiadau lleol, ac yn sefyll yn annibynnol. Roedd na ryw stwn siambeidio dŵad â gwleidyddiaeth i mewn i waith y cyngor. Rwy'n i bob amser meddwl, mae'n nonsens pur oedd hynny, a felly oedd Hywel Teifi yn teimlo am y peth hefyd. Ia, pwy allai ddychmygu Hywel Teifi yn gwneud unrhyw beth heblaw arddel i ddaliadau, a hynny yng ngwyneb y byd a phob gwrthwynebydd. Felly, y 1963, o cyn 1973, dim ond un cynghorydd yn Nyfed oedd wedi ethol yn enw Plaid Cymru, sef y cynghorydd Aled Gwyn. Ym 1977, daeth Hywel a pump ymgeisydd arall llwyddo i gadw i gipio seddi yn enw'r blaid, a felly ffurfio grŵp cyntaf Plaid Cymru ar y cyngor. Pryd hynny, roedd cyfarfodydd cyngor Dyfed i gyd drwy'r iaith Saesneg. Anhygoel pan ych chi'n meddwl am y talp o'r Gymru Gymraeg oedd o fewn i tiriogaeth nhw. Un o'r pethau cyntaf wnaeth grŵp newydd y blaid ym 1977, felly oedd i fyny i bod nhw'n cael siarad y Cymraeg a bod cyfieithu ar y pryd ar gael. Nid yw cynrychwyo nhw, ond i helpu'r trieniaid oedd yn anwybodus o'r Gymraeg. Fe yna ffrau wrth gwrs, ac yn y diwedd cyfaddawd, bod cyfieithu yn y cyngor llawn ac yn y pwyllgor addysg, ond ddim am ryw reswm yn y pwyllgorau eraill. A gyda llaw mae hynna yn mor debyg i'r sefyllfa yng Ngwynedd ar y pryd. Hyd nes i'm asian ti, y diweddar Anwyl Wmffra Roberts wneud araith un frawddeg yn 1973, yn y cyngor cysgodol newydd Gwynedd. Rwy am i chi wybod, Mr Cadeirydd, y bydda i'n siarad yn y Gymraeg, a'r Gymraeg yn unig, ar bob achlysur, ac istai lawr. A'r frawddeg honno lwyddodd i newid polisi iaith Gwynedd, a dyna llwyddodd Hywel Teifi o gyflawni yn Nyfed hefyd, yn llawnder amser. Dyna sy'n bosib pan ydych chi'n gweithio fel tîm, ond hefyd fod gennych chi pobol cadarn, fel Hywel Teifi a Dafydd Orwig yng Ngwynedd, yn arwain ar faterion o'r math. Ym 1981, fe gadwodd Hywel Teifi i sedd yn hawdd, ac ym 1985 penillodd yn ddiwrthwynebiad, oedd a neb yn fodlon sefyll yn ei erbyn o. A pwy welaf fai ar aelodau'r pleidiau eraill ynde? Y weld y cawr gwleidyddol a'i beiriant etholiadol ar fi yn cerdded drostych chi. Ym 1989, ar ôl 12 mlynedd ar y cyngor, fe safodd i lawr. Ond yn ôl Hugh'r BBC, gysi'n ginio fo Hugh rhywbeth emnos yn ôl i holio am hyn, i gyfnod Hywel Teifi ar y cyngor sir, oedd y cyfnod hapusa yn ei fywyd o. Roedd o'n teimlo gallai sefyll i fyny dros faterion oedd yn wirioneddol bwysig, megis anghenion y Gymraeg o fewn ysgolion y sir, ac fe allaf o'n neud gwahaniaeth. Dwi'n deall bod Hywel, fel Dafydd Orwig, wedi cael dileit arbennig wrth geisio a sicrhau fod athrawon da cymwys i'w swyddi yn cael ei penodi, rhai y fyddai'n rhoddi priod le i'r iaith Gymraeg, a thrwy hyn yn llwyddo'n aml iawn i dorri ar hen draddodiadau erchyll y cyngor, bod pobl yn cael eu penodi'n athrawon oherwydd i fod nhw'n nabod y cynghorydd. Gafodd Hywel union yr un profiad yn Llanelli ag eisiau ym Merthyr, ymgeisydd am swydd prifathro yn galw heibio gartra heb sylweddoli mae cynghorydd Plaid Cymru oedd o. Disgwyl i bawb yn Llangennech fod y Blaid Lafur, ynde? A cael ffit glas pan ddod o sylweddoli fod o yn ceisio dylanwadu yn bob math o ffyrdd ar gynghorydd Plaid Cymru. Dyma'r cyfnod pan ddaeth addysg gyfyn i Lanelli, a bydd rhaid i'r athrawon ailgeisio mi swyddi, a hynny'n rhoddi cyfle i chwynnu, ac yn hynny o beth, roedd Hywel yn chwip o arddwr ac yn gofalu am y wyllan Gymraeg yn ei filltu'r sgwâr. Dwi'n deall bod steil gwleidyddol Hywel Teifi yn y cyngor yn unio beth sa'ch chi'n disgwyl, i fod o byth yn ymosod gyda pluen, os ydy hi'n bosib efo gorf neu efo bwyell. Doedd o byth yn tanwerthu unrhyw achos, a dyn a helpo'r sawl a oedden ni wrthwynebu, bois y Blaid Lafur gan amla, un o'i honiadau mwy lliwgar fyd hynny, a dwi'n trosi'r Gymraeg oherwydd cystal fod na reol iaith, pan ydych chi'n sôn am reol Hywel Teifi, os ydy ddim yn cael dweud rheol beth iaith reiddiol. A dwi'n trosi, mae aelodau'r pwyllgor hwn yn gwybod gymaint am bolisi addysg, ac mae twrch deiar yn gwybod am aerodynamics. Roedd Hywel yn full flight, pan oedd Hywel yn full flight, dyna neb yn meiddio, yn mentro torri ar ei draws o. Ond wrth gwrs, yn y cyfnod hwnnw, roedd gan i wrthwynebydd o un fantais o sylwedd. Roedd gennyn nhw y niferoedd i ennill pob pleidlais.
hyd yn oed os oedd i dadleuon nhw yn chwalfa chwilfriw yn y siamper ar ôl i Hywel TV sbaddu nhw'n wleidyddol gyda dilau tangerddol. Byddai wrth i fod heddiw gyda rhod wedi troi yn y cyngor Sir Gaerfyrddin newydd, ble mae nifer o cynghorwyr yno yn priodoli llwyddiant nhw heddiw i'r gwaith arloesol a wnaed gan Hywel TV genhedlaeth yn ôl. Mi oedd o'n aelod hefyd o gyngor cymuned Llangennech yn ddi-dor o 1978 tan 2004. Gaeth ei gyfethol y tro cyntaf a fe lwyddodd o wedyn i ennill y sedd pwy bynnag oedd y sefyll yn ei erbyn o. Bu'n gysylltiedig â nifer o brosiectau pwysig yn ei fro, yn arbennig felly yr ymgyrch i gael canolfan gymunedol i Langennech a gorwyd yn Rhagfyr 2008. Yma Hyw oedd ei fod i agor y canolfan, ond oedd yna drafferthion efo'r tren ochrau Reading o'n llifogydd ymddengis, a fydd rhaid i Hywel TV wneud y seremoni i agor. A hynny, wrth gwrs, oedd ei leit i Hywel ei hun ac oedd Hyw yn gorfod llyncu'n galed. Ac ar ôl i Hywel farw, ddaru'r cyngor cymuned osod yng nghyntedd y ganolfan gabinet ar y wal yn dal nifer o'r platiau cofiannol oedd yn eiddo i Hywel, a mae yna lun parchus iawn ohono fo. Os dydyn ni'n mwyaf addas hefyd, wedi i ddim. Bu Hywel yng nghanol y frwydr syneddol, wrth gwrs, yn Llanelli. Fe oedd yn asiant i'r parch Raymond Williams yn etholiad 1974, pan gafodd Dafydd Ellis a Fina yn hethol i San Steffan. A di allaf yna le eitha difyr yn y ffrid hynny. Mi drefnodd Hywel i fynd heibio'r Working Men's Club, ond oedd yr ymgeisydd yn llwyr ymwrthodwr, ac oedd o'n gwrthod mynd ar gyfil unrhyw glwb yfad yn yr etholaeth. A ddydd ei Hywel, wrth gwrs, dyna y steil Hywel o'n gyrchu, ac oedd o'n teimlo fod y ffeirfod mynd fach yn ôl. Erbyn yr etholiad canlynol, oedd Harry Roberts yn ymgeisydd yna, a Hywel, fel cynrychiolydd, yn gallu dilyn i reddfa naturiol a mynd â Harry i bob clwb oedd ar gael yn yr etholaeth. Bu Hywel, wrth gwrs, yn ymgeisydd syneddol dros y blaid ddwywaith. Y lle cyntaf yn Llanelli yn 1903, lle gafodd o jyst dros 20% o'r bleidlais mewn etholiad hynod anodd. Roedd y rhod wedi troi i gyfeiriad Maggie Thatcher pryd hynny. Ac oedd wedi disgwyl dod yn ail, gobeithio dod yn ail ar ôl llafur. Ond oedd Maggie Thatcher yn gyrru peth ymlaen a torri yn dod yn ail ac yn gwthio Hywel i fod yn drydydd. Ac oedd hynny rhywbeth oedd wedi i frifo fo yn arw iawn iawn. A bu, wrth gwrs, wedyn y sefyll fel ymgeisydd yng Nghaerfyrddin ym 1907, pan oedd o'n drydydd eto efo 20,000 a hanner o bleidleisiau Alan Williams yn ennill y sedd efo 19,000. Ond ydy ffigyrau am yr etholiad yna ddim yn dechrau adrodd y cynnwr gwleidyddol oedd yn etholaeth Caerfyrddin rhwng y ddwy etholiad. Roedd Gwynfor wedi dod yn drydydd ym 1903, canlyniad y dorodd calon Gwynfor, wrth gwrs, i etholiad ola. Roedd y Tori Rod Richards wedi dod yn ail yn 83, ac Roger Thomas, llafur yn cadw'r sedd, ddyn nhw'n gipio ddar Gwynfor yn 79. Yna, cwta dri mis ar ôl yr etholiad, ddaeth y newyddion dramatic bod Roger Thomas mewn trafferthion, oherwydd fod yr heddlu wedi restio fo ar amheuaeth o anweddistra mewn toilet yn Abertawe, a'r ensyniadau'n llifo am ei fywyd rhywiol o. Bydd sôn y byddai rhaid iddo fo sefyll lawr fel aelod seneddol, fel yn sicr ddigon fysa fo'n gorfod yn yr oes sydd ohoni heddiw. A byddai is etholiad wedyn yn sedd seneddol Caerfyrddin, a hynny llai nag 20 mlynedd ar ôl etholiad i hanesyddol Gwynfor ym 1966. Roedd yna frwdrydedd dros ymladd is etholiad, ac efo blaid lafur mewn siambls llwyr ar ôl i Michael Foot druan gael ei falu gan Maggie Thatcher y gwanwyn hwnnw. Ac ar ben hynny, AS Llafur yn dod ag anfri i'w blaid ac i'w etholaeth. Yn amlwg, doedd Gwynfor ddim am sefyll eto. Roedd rhai ohonyn nhw'n petion fawr roedd wedi sefyll yn 83 a llithro i drydydd lle. Ond y cwestiwn mawr oedd, pwy ddyn ni am gael i lenwi sgidiau fo? A hynny ar fyr rybydd, gallai llafur alw i setholiad dros nos, tair wsos o rybydd, a fysa rhaid i'r pleidiau eraill fod yn sgramplo i fod yn ei lle. Roedd yn un a pryd hynny, fel o'n i'n dweud yn lywydd y blaid, a roedd hi'n gwbl allweddol i ni wneud yn dda mewn i setholiad. Yn wir bydda disgwyl i ni gipio'r sedd os ydyn ni am gynnal gwynt yn hwyliad mudiad cenedlaethol. Fi eisiau'n crafu mhen a thrafod efo cyd-aelodau pwy ddylsa ni gael i sefyll mewn i setholiad. Yn amlwg rhywun oedd eisoes yn adnabyddus yn y sir, rhywun allai danio aelodau y blaid i ymgyrchu. Ac roedd cofio'r effaith gafodd Hywel TV ar y trwps ni yn Arfon, yn fyw yn fy meddwl i, a thybiais, a dyna'r dyn ar gyfer yr amgylchiadau unigryw oedd o bosib ar agor gyda gysetholiad. Ers ati holi a fyddai Hywel yn dderbyniol, a
a byddai yn fodlon gwneud, a thyswadio Gwynfor i gefnogi gais. Ac yn ôl Rhys Ifans, yn ei gofiant Gwynfor rhag bob brad, mae'n dweud, ymhen hir a hwyr, dewiswyd Hywel Teifi Edwards, talp o garisma ac academydd o fri i olynu Gwynfor. A ymlaen, a dwi'n dal i ddyfynnu, penderfynodd Hywel Teifi dderbyn yr enwebiad ar anogaeth Gwynfor. Ond y gwir amdani oedd, doedd Hywel Teifi fawr o wleidydd. Wel, dwi'n anghytuno efo Rhys Ifans yn hynny o beth, fel efo ambell i beth arall yn ei gyfrolo. Doedd Hywel Teifi yn sicr ddim yn wleidydd confensiynol. Ond ba ots am hynny? Beth, dau beth oedd yn bwysig, a allaf o ennill isetholiad, ble mae personoliaeth, ia, a charisma yn allweddol bwysig, ac yn ail o ennill a allaf o gyflawni'r gwaith. A mae trac record Hywel Teifi fel cynghorydd yn gwasanaethu i ward yn anhygoel yn profi hynny tu hwnt i unrhyw amheuaeth. Mae ei record o gael ei ailethol yn Llangennech yn chwalu'r myth bod iaith lliwgar Hywel yn peri na fysa pobl yn bleidleisio drosto fo. Y gwir oedd, os oedd pobl yn derbyn i ochr lliwgar oherwydd y gwyddant yn iawn i fod o'n gwffiwr heb i ail dros ei hanghenion nhw. A fe gewch chi leisians i regi o bryd i'w gilydd, os gewch chi'r maen i'r wel. A fyddai Hywel wedi bod yn hapus yn hir cyffredin hwn i ddim. Ond byddai wedi cael gryndawiad teg gan fod y lle yn hoff iawn o gymeriadau. Ac wn hyn hefyd, tas efo wedi cael y cyfle, tas efo wedi taflu hyn i'r gwaith fel dyletswydd cenedlaethol, a bydda ni fel plaid ac fel cenedl ar yn hennill. Mae Rhys Ifans yn ychwanegu, a dwi'n dyfynnu, o'i anfodd y cytunodd i sefyll a chofian dda amdano ei hun yn ymweld â Gwynfor gan gyrraedd y dalar Gwen yn llawn amheuon. Gadawodd yno fydd bynnag wedi ysbrydoli a chanfredu y medrau fod yn brif wneudog o fewn 5 mlynedd. Wrth gwrs, o fod yn ei ddewis yn gyhoeddus fel ymgeisydd, roedd hynny'n dychryn aelod ar Blaid Lafur yn Sir Gyfyrddin i'w hesgyr. A pan ddodd Neil Kinnock yn arweinydd Llafur ar ôl Michael Foot, y peth ola o ddo isio o ddisetholiad efo aelod seneddol Llafur wedi dod ar etholaeth Ianfri a Phlaid Cymru yn tynnu ar y tenyn gydag ymgeisydd oedd yn a'i cynghorwyr Llafur y Sir yn ei ofni ac un alla ysbrydoli cenedl. Penderfynodd Llafur i beidio â chael ei setholiad a bydd Roger Thomas yn parhau er gweitha esyrhad oedd wedi dod i'r etholaeth ac i'r Blaid Lafur yn parhau tan etholiad 1907. Roedd Hywel Teifi wedi ei ddal mewn lle anodd dros ben. Gyfer ei setholiad yn llwyddiannus, fysa fo yn amlwg yn cael ffordd ymlaen trwy. Gyda sa fo wedi colli'r ei setholiad, sa fo'n cael canolbwyntio ar ei waith ar y cyngor sir. Ond o beidio cael yr isetholiad, byddai'n rhaid iddo fo bydru ymlaen am bron i 4 mlynedd fel darpar ymgeisydd, ac roedd hynny'n drael arno. Yn y diwedd, pan ddoth etholiad 1907, daeth yn drydydd. Roedd ei ddonia yn rhai penodol ar gyfer isetholiad, ac roedd yn grilondeb iddo orfod rhedeg marathon pan oedd o wedi disgwyl ras canllad y sprint. Os fyddwch chi'n ddychmygu Hywel Teifi yn sprintio'r sut. Roedd Hywel yn garedig iawn teg ata i drwy gydol i yrfa, yn y Blaid ac oddi allan. Ond fel pob amser roedd yna, oedd yn gwbl ddif lewyd ar dafod pan oedd angen bod, ac yn y cyfnod 84-87, ac yn tan ddarpar ymgeisydd mewn ras ddi-ddiwedd, heb hyd yn oed gwn cychwyn o fewn golwg, roedd o'n ddigon clir yn mynegi wrtha i. Efo twy'n cynnilygaid, ond bygythiad ar ei wyna. Ti wigli, good boy. Ti wigli. Ti sydd wedi landio fi yn y mas drach. Ti'n deall hynny, do it. Yna pes o regfeydd. Cyn estyn llaw a madda i mi am bopeth. Un fel na oedd o. Dywedd Hiw i fod o'n diawlio wigli yn byr aml. Ond byth yn diawlio Gwynfor. A pan ofynodd Hiw iddo fo am hyn, dydodd o, sut fedri di ddiawlio sant? Gofynodd Hiw iddo yn ystod i ddyddiola, beth oedd wedi rhoi mwyaf bleser iddo fo. A'r ateb yn groes i'r hyn a ddisgwyliau Hiw oedd cael sefyll ddwywaith ar gyfer y Senedd, yn arbennig yn ystod i gyfnod fel ymgeisys i'r gar, yn cael cyfarfod a phobl gorau Cymru, sef ffermwyr a chymunedau cefn gwlad. Mae'r strion amdano fo yn y byd gwleidyddol, megis yn y byd academaidd yn doreithiog. Rhai yn fwy gweddus na'i gilydd, rhai yn bendi fadda ddim yn ffit i'w hailadrodd yn y Prifwyl Cymru. Na'i fentro just un. Mae Helen Mary yn adrodd stori nodweddiadol am Hywel yn ymgyrchu'n etholiad 2003 yn Llanelli. A gan nad oedd o'n gyffyrddus bryd hynny yn cerdded o ddrws i ddrws,
fe roddwyd corn siarad iddo fo, ar ben car, a sgript iddo fo ddilyn. Wel, doedd Hywel ddim y math o foi oedd yn dilyn sgript. A phan welodd o'r res y dau ym Mhontyfere, mae fo fflid o fosteri llafur yn ei pnesni, a thi'r hwyl dros y corn siarad yn pwyntio at y tai, ac i'r byd gael clywed sut fath o benabyliad oedd yn byw yn y tai hyn. Ac wrth i'r decibels gynyddu, gweithygodd yr iaith, rybyd i'r res o'r egfeidd yn cochi'r awyr. A pan awgrymodd y dreifer, dylsan nhw symud ymlaen i'r pentre nesaf, gafodd yta hefyd llog ceg o'r egfeidd. A dyna bryd ddaeth galwad ffôn drwodd i'r swyddfa etholiad i Helen Mary ddod yna ar frys i geisio a thywelu'r dyfroedd. Erbyn iddi gyrraedd, roedd y pob tŷ a'i drws yn gorau, a pobl ar garaeg drws yn gwrando ar Hywel. Ac o'i gweld hi, dyma fo'n datgan dros y corn siarad, a byddai trigolion y stad yn effing idiots fe mae'n bleleisio i unrhyw un heblaw hi. Cymerodd 5 munud arall o bregau darllud cyn i Helen i beswadio fo i symud ymlaen i drim saran. Yn rhyfeddol, ymddengus nad oedd wedi colli yr un bleidlais i Helen, gan fod pawb yn rolio chwerthin yn gwrando arno fo. Rhywbeth debyg iawn tybiwn ni i Mrs Brown's Boys ynddo. Mae'n addewediad yn does, na fedrwch chi ddim gwneud omlet heb dorri wyau. Yn sicr ddigon, fe dorodd Hywel Teifi mwy na'i siar o wyau gwleidyddol yn ei gyfnod. Y bechor mawr oedd ni fyth gael profi'r omlet y byddai presenoldeb o yn y Senedd wedi rhoddi i Gymru. Ac am hynny, dyna ni hynny gymaint yn blotach. Ond dyna ni hefyd hynny gymaint yn gyfoethocach o fod wedi rhannu gyda'r gef i gyfnod rhyfeddol yng nghanol cegin gwleidyddol yn cenedl. Cof anwyl iawn am Hywel Teifi. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i Dafydd. Dwi ddim credu bod cyfraniad Hywel fel gwleidydd wedi cael ei haeddiant hyd yn hyn. A mae'n bwysig iawn i'n cofio amdano fe. Fel y gwir Karen fe naw brofiad, roedd Hywel ar ei ore ac yn ei elfen yn y dosbarthadau nos oedd yn ei cynnal o gwmpas ardal Llanelli ac Abertawe. A cyn fy mod i'n ychwyn sylwadau hi, jyst dwi'n ni'n atgof am ei brofiadau fe fyna. Un noson arbennig pan droedd e lan yn hwyr ofnadw a'r ffyddoloniaid wedi hen anobeithio. Yn y diwedd, y mae'n dod trwy'r drws ac oedd e'n hwyliau drwg ofnadw. A pan gofynnwyd oedd e beth wedi digwydd, oedd y car wedi torri lawr. Oedd hynny'n yn wael o beth yn ei farn e, bod y car wedi ollwngio lawr. Ond yn wath lawer, meddai fe, oedd bod y car wedi torri lawr o flan capel. Pam na lle'r blydi car wedi torri lawr o flan tafarn? I fi nôl am funud at y ddolen gyswll rhwng i wahanol ddylid swyddau fe. A yn wedig i berthynasau a'r byd gwleidyddol, os darllenwch i'r rhagair i'w gyfrol fach ar ddyrchogau am geiriog, beddewch chi ar draws y sylw dadlennol yma. Roeddwn wedi bwriadu llunio astudiaeth amlweddog o gyfraniad ceiriog un llen ar gyfer cyffau canlwyddiant i farw eleni. Ond yn Ebrill 1984, ddim cefais fy hun yn ymgeisydd seneddol yn etholaeth Caerfyrddin. Ac er hynny, bu'm i a cheiriog yn ddieithriaid i'n gilydd. A meddai fe wedyn, tamaid i aros pryd yw'r llyfr hwn. Wel, orffennodd e mor gyfrol honno o gwbl. Ac oedd hynny yn ddiffyg wnaeth beri los ac o'i ogrwyddo fe hyd diwedd i ddyddiau. Pam cyfeirio at y sylw bach hwnnw am i fod yn atgoffa ni o'r hyn a berthwyd gan Hywel. Pan cysegrodd ei gymaint o iddoniau i wleidydda er mwyn neu'r lles i anwyl Gymru. Y bore ar ôl iddo fe farw, fe es i'r studio Tynopolis yn Llanelli i dalu terngen iddo fe. Ac fyna oedd un o fawrion y genedl yn digwydd yn mwynhau coffi a fe a fi yn dechrau heratgofion am Hywel. Ac wrth iddi wneud, dyma'r gŵr hwn yn gweud, doedd gen i ddim y syniad cynta i fod e wedi cyhoeddi cymaint.
Wel, os drwch chi'r catalog o Llyfrgell yn y Brifysgol Abertawe, fe gewch chi fod Hywel wedi cyhoeddi 36 o eitemau i gyd. Ac ar oedd trist yn ymarnu o'r sylw yna nath yr gwrbanheddig y fore ar ôl i farw, ar oedd trist o sylw yna, nad yw Hywel yr ysgol haig wedi cael ei hyfiant ganddo ni yng Nghymru. Dyn ni ddim wedi i wedi cydnabod e fel ysgol haig o fri a'r arbenigwr penna sydd ganddo ni a ddiwylliant y cyfnod allweddol tyngedfynol hwnnw oes Victoria yn yr hanes ni fel cenedl. Ac rwy'n grediniol wedi gweud hyn o'r blaen, to'r reswm penna am hynny yw bod e, oherwydd i fod e mor ddoniol o fifydd yn ei anerchiadau ac yn ei ddarlithiau. Un o'n gwendidau mawr ni fel Cymru yw bod ni'n cael ein anodd credu bod modd bod yn o ddifri ac eto bod yn ddigri. A hwnnw'r yn credu oedd mawredd Hywel i fod yn gallu cyffino'r ddau. Nawr roedd ei hun wrth gwrs yn amharod i gydnabod i fod e yn ysgol haig o gwbl. Felly pan gyflwynodd e un o'i gyfrolau i fi, fe sgynodd e ar y blaen i wyn y rhagor o droed nodiadau ydi. Ac bob tro, bob cyfle, pan ma'n i'n trafod gyda Hywel, a oedd e ar fi'n cael ei llyfr newydd, o dŵ, bydda fe, rwy'n ddigon o bullshitter i wneud na. Nawr, mae'r gwir yn gwbl groes wrth gwrs. Nid bullshitter mawr Cymru oedd Hywel, ond bullshit detector mawr Cymru oedd Hywel. Oedd neb tebyg iddo fe, pan ddele fe i bwyso a mesur pobl eraill yn gywir iawn, iawn. A roedd e hefyd gallu bod, fel wedodd Dafydd yn gynharach, yn bruiser, fel y gwyddon ni, dros y ffydd ac o blaid y pethau. Doedd dim byd yn well ganddo fe na punch-up geiriol, a phale gwell i fwynhau hwnnw wrth gwrs na Steddfod. Y sefydliad anhebgorol absurd hwn oedd mor agos at ei galon e, am ei fod e, drwy fod yn anhebgorol ac hefyd yn absurd, yn ddrych o'n bodoleth cymhleth ni, y Cymru. Fe oedd gwir gofiadur yr Eisteddfod a gyda phob parch i Robin McBride ac i Ray Gravel o'i flaen e, Hywel oedd gwir geidwad y cledd a fydde yn ymddiffyn yr wyl gwir gwaliad gwrs i'r eitha. Fe ddeallai'r dim mae'r sefydliad rhyfedd hwn oedd y diolch penna bod Cymru wedi llwyddo i gynnal rhywfaint o leia o ffydd yn ei iaith a'i diwylliant. Nawr fe dynio wedi ddychymigau, atgoffa chi, yn yr ysgol fach yn Aberarth, pan agorodd rhyw gwpwrdd rhyw ddi fel bacen bach, a dod ar draws yw gyfrol fyna, doedd ddim wedi cael cyfle i darllen i o'r blaen, a teitl y gyfrol oedd Flame Bearers of Welsh History, yr awdur oedd Owen Roscommil. Nawr, os drwch chi at y gyfrol honno, Flame Bearers of Welsh History, a wedi gweud o'r blaen, taw'r cynlyniad oedd bod y gyfrol honno wedi wneud Hywel Teifi'n un o Flame Throwers Welsh History. Fel nodos o John Rhys yn i'r agamadrof i gyfrol Owen Roscommil, bwriad y gyfrol bach honno oedd ar o'i'n dyfynu yn y Saesneg, achos yna Saesneg sgyfenwyd y geiriau, to show broadly and clearly that the Cymru are not descended from a race of hares ready to run away at the first approach of the enemy, but on the contrary, they were always ready to fight and to fight obstinately, even when the numbers arrayed against them were overwhelming. A dyna ysbrydoliaeth Hywel, a barhaodd i fod yn frwydrwr ac yn ymladdwr dros achos y Cymru a'r Gymraeg hyd y diwedd, i arf e oedd Ysgol Heigdod. Fyna gallai fe'r ddangos yr un nodweddion amlygwyd yn ei ddilltu hafalau o chwarae socer dros y coleg a throsos Aberarth. Fe wylwch chi'r stori, na i adrodd unwaith yn rhagor, stopper. Cyn oedd arfer bod stopper centre halves yn y gêm yr un adeg yn dod. A roedd stopper centre half neu wing half, mae'n debyg, oedd Hywel yn chwarae i bentre Aberarth ac ar ôl hynny i'r coleg. A fe gofiwch chi'n y stori yna am Gwenallt, oedd yn cyfarwyddo i waith ymchwile. A Gwenallt wedyn wedi mynd i weld un o'r gemau a Hywel yn chwarae yn y defens. Ac oedd Hywel yn brawd iawn o'i berfformiad ydw hwnnw, hwnnw, fe aeth e draw at Gwenallt yn mwyn cael canoliaeth. O leia, dyna ddyn ni ddisgwyl. Achos oedd e wedi cyflawn i sawl sliding tackle, ddieflig o'i ffeithio, ffyrnig a dihafal. Ac felly oedd e'n tymlo bod e'n hyddi canoliaeth. Ond mae gofiwch chi taw sylw sychryd Gwenallt oedd, pam o ti'n treulio cymaint o dy amser a dy dyn, gwed? Dwi ti ddim bledi iws i neb a dy dyn. Sad y drad y bach.
A dyna'n union nath hywel weddill i ddyddiau. Yn i'w sefyll ar ei drad ysdau a gysdau ei dyn. Ac roedd e, wrth gwrs, fel oedd e yn chwarae socer, yn gicio'r o fri. Dim ots gyda fe ryw lawer, pwy fydde fe'n ei gicio o bryd i'w gilydd. Cicio'r tunau hefyd gyda llaw, yn tunau ni'r Cymru, yn hytrach na chicio'r y bel gron. Ac am ei fod e'n gystal ymladdwr, y diedd oedd yn meddwl am hywel fel Sherman Tank o ddyn. Sdim ryfedd i fod yn dir yn bocsio yn dar o gyfnod i fychrendod yma yn Aberarth. A pan ddarllenes i gyfro ddiddorol iawn am cawr mawr di, Jack Johnson, acos yr gŵr di cynta i ennill pencampwriaeth pwysau trwm y byd, oedd hywel wrth i fod yn benthyg y gyfrol honno. Felly Sherman Tank o ddyn, ie, Jack Johnson o ddyn, ond ei oedd e yn gŵr cymhleth, teimladwy, sensitif eithriadol. Oedd hynny yn ymlygu hyn yn arbennig wrth bod e'n drin barddoniaeth, achos barddoniaeth oedd rwy'n credu i gariad mawr e. A nath ei gyfadde wrth Betty George, a gofiwch chi, taw bapa mwyaf Cymru ydw i, meddwl fe, oedd Betty George. Ac oedd ddewr i'w gymaint y wirionedd yn hi, yn ni yn ogystal. Nawr mae'n ahosib i hanesydd fel hywel i newid y gorffennol. Eto dyna'r gwirysfa, wedyn ni, di cefen i'r cyfan gyhoeddodd e eriod. Be fe ddiannwyd e gan yr awydd i union i'r cam gwarthus gorffwyll nath Cymru a hi a'i hun. Be fyddai'n meddwl weithiau, meddai fe mewn llythyr at Caren, mae cosp arno ni'r Cymru, yw'n Cymreicdod ni. Ond er fod y gorffennol tu hwnt i bob newid, mae'n bosib i anesu'r newid yn ymgyffred ni o y gorffennol a thrwy hynny ddylanwadu ar yr ymddygiad ni'n y presennol a'r dyfodol. A dyna oedd bwriad hywel fel Ysgol Haig. Fe driodd e drwy gyfres o gyfrolau ysblennydd ddylanwadu ar yn modd ni o weld y byd ac o ymfwyn fel Cymru. Fe draws newidiodd e yn hadnabyddiaeth ni ohono ni'n hunain. Nid pwc i'w astudio o hanes Cymru ddo fe, ond achos. Ac nid hanesydd cyffredin di dien ohono fe, ond cenhadwr. I geneidwri fe oedd achubiaeth i genedl. Ac fe dymle yn gryf mae pryn iawn oedd yr amser oedd ganddi i ysgoi i dyfodiant. Nawr estyniad o'i bersonoliaeth fawr e, oedd y cyfrolau i gyd gyhoeddwyd ganddo fe, felly does dim rhyfedd i bod nhw mor unigryw o werthfawr, roedd nhw'n deillio o berfyddion i fod, o eigion i uned, a gyda llaw yn ymar ni, roedd yn uned clwyfedig, ac fe wylwch chi hynny yn aml yn ysgrifennu fe, ac fe ddeillio nhw hefyd o fer i ysgur ne. Roedd nhw yn ymgorfforiad cyfan ohono fe, yn gorff ac yn ysbryd, ac roedd nhw'n amlygu wrth gwrs i ddoniaeth theatrig e i gyd, a gallu i digyffeirydd i gymeriadu, i ddychanu, i ddwrdio, i ganmol, i ffrangellu. O'n i arfer gwirth R.S. Thomas, ddylai fe ddod a dysgu iddi o'r hywel, achos oedd yr egfwydd hywel yn farddoniaeth bir. Ac fe o'n nhw'n debyg i'r hyn o'n cael ei alw yn yr oesau canol yn yr Alban yn fflaiting, yn i'w a gallu i greu drwy'r egfwydd. Oedd creu'r greadigaeth bod yn absurd yn ymddangos o'i gwmpas e. A dyna i fawr edrych yn aml pan oedd e yn ei hwyliau yn dwrdio. Angerdd oedd o'r ffôn i ymchwiliadau fe, angerdd o'r ffôn y cyfan nath ei gyhoeddi. A fe'r arth rwy'n credu oedd ma'n cychwyn hwnna i gyd. Os bu pentrefi Aberarth a Llangennech yn ddagwrfannau anwyledd o fe, a'r llyfrgell gen yn ddenifaddau oedd ei gadres brydole ac fe ddalef oedd yna blac i hywel yn y llyfrgell yn ydeitho. Roedd ganddo fe reswm gwarbennig dros geisio gyloi o'r andawyr fel rhyw bregethwr llawer dydd roedd e'n tymno fod diwedd y byd yn prysur agos hau ac fe geisio fe sicrhau bod y Cymru yn barod ar gyfer yr her oedd nawr yn ei wynebu nhw. Roedd yn gas gan hywel ddiffyg parch neu ddiffyg hunan barch y Cymru. Hwna oedd ei gas perffethau ac fe ymlygwyd y cysyniad beirias hwnnw ganddo fe ar ddiwedd ei ddyddiau mewn un ffordd yn ysgwyl iawn. Falle cofiwch chi bod yna gyfrol deyrnged wedi cael ei choeddi iddo fe, a hynny rhyw ddwy dal blynedd cynnydd fe farw. A fe gofiwch chi taw teitl y gyfrol honno oedd, cofiwch chi? Cawr yw genedl. Nawr, fe wylltwyd hywel yn gacwn
gan y teitl hwnnw. Nid y gyfro, oedd e ddim yn hoff o gael y maldod o gael ei ganmol, ond oedd yn gas ganddo fe, gyda chas perffedd y teitl. Ac yn wyth, fe gwmpodd e mas a'i ffrindiau, oedd wedi golygu'r gyfro. Oedd e ddi, oedd e bron yn filaenig o greulon wrthyn nhw, am bod nhw wedi mabwysiadu ar teitl yna. Cawr yw genedl, dwi ddim yn blydu gawr, meddwl. Beth oedd ganddo fe mewn golwg? Bod y Cymru, oherwydd bod yna ddiffyg hunan barch yn ymlygu hun ynddo'n hw, ynddo'n ni, yn rhy barod o lawer i ddarchafu corachod yn gewri. Hwna oedd y bai eriod, a bod wedi digwydd yn ei achos e, oedd e'n peri loes ofnadw iddo fe, a weles i ddeme yn y fath hwyliau erioed. O'ch chi ddim am weld, o'ch chi, hywel, pan oedd e'n ei hwyliau wir drwg. Okay? Achos o fyna o'ch chi'n ei weld e yn ei ogoniant o ran Llangelli. Pryn gafodd y golygyddion feddwyant, yn y diwedd rhwng credu chwarae teg, fe wnaeth o'n nhw esbonio iddo fe ar un o'r rhesymau. Ac o'r cwrs, beth oedden ni weld, oedd brad y Llyfrau Eglwysion ym mhob man, 1847. Hwna oedd y cwymp. Dyna pryd collwyd y Cymru i hunan barch. Dyna pryd gollon nhw y frwydyr o'n i bai nawr o'n ymrech newydd i sicrhau buddigoliaeth. Dyna pryd collwyd y frwydyr i sicrhau bod y Cymru yn datblygu yn genedl fodern. Os drwn ni, dwi ddim am bod yn llawer yn hwy, ond jyst un sylw bach i esbonio. Petai gen i amser, fy nadl i fydde, fe geisies i fel llawer un arall berswadio Hywel dro ar ôl tro i sgrifennu wrth gwrs hanes i fywyd ei hun. Hunan gofiant, please Hywel. Fe wrthododd e, fel y gwyddoch chi, sawr un o'ch chi wedi wneud yr un peth, yn bendant. Ac un rheswm oedd e'n rhoi bob tro oedd gryndau. Os wyt ti'n mynd i sgrifennu dy hunan gofiant, mae rhaid i ti fod yn blydi onest. A dwi ddim yn mynd i fod yn blydi onest. Okay? Ond fe nath ysgrifennu hunan gofiant. A rhyw ddydd, le gen i sgrifennu rhyw chydig am hyn, ble, sut, yn i weithiau ysgolheigedd mawr. Mae pob un ohonyn nhw yn amlinellu yn dadenu rhywedd bwysig ar Hywel ei hun. Er enghraifft, un gyfrol bwysig yw honno am chymod hoffter y Cymru, y bedwaredd ganrif ymwntheg, dachrau'r ganrif ganrif, i anwylo i pentrefi. Creu rhyw ddelwedd baradwysaidd o'r pentre gwyn ma'n draw, a fe gyhoeddodd ei gyfrol wych ar y destunau o'r pentre gwyn i Laregib. Di noethu hoffter y Cymru o greu'r ddelwedd oeredd yma o bentre gwledig paradwysaidd. Ymosod mae e ar y ddelwedd long gyfarchol ohoni ei hun, meddwl fe, a greodd cenedl blwyfedig yn sgil brad y Llyfrau Eglwysion. Pam nath e ysgrifennu'r gyfrol hwnnw? Yn rhannol am y reswm mae'n ei roi, ond hefyd nes mae'n cyfaddu'r reswm arall. Achos i bod yn ymwybodol iawn bod y awydd yn ei hun i greu pentre gwyn o Aberarth. Na pam. Y man paradwysedd i Hywel oedd Aberarth. Dyna ble cwdwyd ar lan y môr. Dyna ble chi'n bod oedd arfer adrodd barddoniaeth wrth gerdded y traeth a nofio yn y tonnau dro ar ôl tro. Oedd ei atgofio neu mynd nôl ydi gyfnod yn Aberarth. Mewn ffordd lladd ar yr awydd hwnnw yn ofei hun, oedd e'n ei wneud. A chapesu'r awydd ar letraws yn y gyfrol yna o'r pentre gwyn i Laregib. Darllenwch efel yna a fe welwch chi y wedd honno fel wedd bwysig iawn ar ei sgrifennu fe. Mae'n cyfaddau felly bod ei hun yn gwybod beth oedd y temtasiwn o geisio ein cilfa ar ôl e. Yn ywedig o brystyrdeb a phwysau y byd gwleidyddol a'r brwydrau roedd yn eu canol nhw. Ac o bryd i'w gilydd oedd yn bodlon roi mewn i'r temtasiwnau, ond hefyd oedd yn rybyddio ei hun i beidio megis o'r gorau i'r un gyfan gwbl a chylo fel oedd yna awydd arno fe i wneud. Ac wedyn yr gyfres wych yna o gyhoeddiadau am y maes glo, cyfres y cymoedd, darllenwch chi rhag amadrodd i'r cyfresu hynny o lyfrau, a fe welwch chi drwy oral trwy esbonio'r Hywel pan gychwynodd e ar y gwaith. Pam
achos ta o'r cymoedd dath yr hwnna i wraig e. Achos i'r cymoedd a fi fam me. Ac o'r cymoedd a fi yn ei holi Aberarth i roi genedigaeth iddo fe. Oedd y ddolen gyswllt rhyngo fe'n bersonol a'r cymoedd glofaol a ddolen gyswllt glos iawn iawn a fe ddysgu yn ysgol y garw. Ac oedd amser wrth i fod me, eithwyd oedd e dan ddeiar gan frawd rona. Felly unwaith yn rhagor, mynd i berfyddion i brofiad ei hun oedd e. Y sôn am gymreicdod y cymoedd diwydiannol y de. Ac oedd e'n gas gan dde, ges i'n ynghenu yn yr onda, ges i'n hodi yn Ferndale. Mae'n gas gen i hefyd rhywun ni sy'n rhoi'r argraff, taw dim ond y Cymru di-Gymraeg sy'n berchen yr onda. A mae Sion yn teimlo siwr fod rhywbeth y Cwmrymni. Chymo, ble i ni'n perthyn dde? Y Cymru Cymraeg. Ges i'n hodi yn Gymro Cymraeg yn Ferndale. Drosto i anhebyg oedd Hywel yn siarad megis yng Nghyfres y Cymraeg, a dros Sioned aeth ebyg gan ddweud gryndwch. Chymo, ro ni yno, rhi ni yno. Oedd hwnna'n bwysig iawn iawn, ran bwysig iawn y genhadaethau. Oherwydd oedd ganddo fe brofiad personol o ni, oedd ganddo fe'r hawl i siarad dros y cymoedd yn y modd hwnnw. Fe wyddo fe. Fe wyddo fe hun yn iawn am hynny i gyd. Yn ola, peth gen i amser, byddai ni am sôn am... Wel, byddai sôn yn gloi iawn. Gloi iawn. Unaid clwyfedig, allai ni sôn lot am hynny, am Hywel. Dan yr wyneb i fi, dyna beth oedd e. Oedd e wedi cael loes anferth, y loes o'r peryg o golli iaith, colli diwylliant, colli ynghaniaeth. Oedd hynny yn ei frifo fe i'w uned. Dim ryfedd byddai'n gallu cydymdeimlo ar hynna yn y bedwaredd y ganrif 15 o wedi cael profiadau tebyg gan gynnwys Ceiriog. Dyna pam nath e glosio'r Ceiriog. Am i fod e'n ddyn amherffeth, na pam. A dror o tro hwfa môn oedd e'n cydymdeimlo ar hynny i gyd. Oherwydd y loes o'n nhw gyd wedi gael a'r ymdrech oedd ganddyn nhw'n saicolegol i ddygymod a'i ffawd mewn Cymru oedd yn prysur Saesnigo o'i cwmpas nhw. Oedd yn gallu nweithio'r hynny, felly oedd lot o'i gyfrolau mawr am oes Victoria yn ymwneud o'i'n credu ar loes oedd ei hun wedi'i dimlo. Ond yn ola, y gyfrol ola gyhoeddodd ei gyfrol ola yn fwriadol yn y Saesneg a chafodd ei ddim syl. I fi mae'n warth, fe ddylai fwy wedi bod yn gyfrol y flwyddyn sy'n amheuaeth gen i. The National Pageant of Wales. Na chi wedi darllen hi, mae'n gampwaith. A mae'n hwt, megis, o dechrau tan y diwedd, chi'n gwybod. Y syniad o Lord Tredegar, fel Owen Glyndŵr, chi'n gwybod. Y syniad o boes y clwb soccer a clwb rygbi Caerdydd yn chwarae ran milwyr Ifor Bach, chi'n gwybod. A Lady Bute fel Dame Wales, a crowd o fairies, o mae'n gweud, yn dawnsio o flan, yn erddi syffoia, o flan Muriau Castell Caerdydd. Mae'n hwt o'r dachrau tan y diwedd, mae'r lluniau'n hwt i ddachrau. A mae'n cael ei sgrifennu yn Saesneg, er mwyn cael at i gyd Gymru di-Gymraeg. A pam pwydd awdur yn yr ystyr o pwynt at gynhyrchu y National Pageant 1999? Owen Roscommil. A pwy daniodd dychymyg Hywel Teifi, y machyn bach yn Aberarth? Owen Roscommil. Nawr, na i orffen hyn, dwi ddweud Owen Roscommil yn arwr mawr i Hywel. A rog oedd Owen Roscommil, sgwyrwch chi, adventurer, yn yfiodd e ym mhob brwydr yn bod. Yn De Africa, ar ffrintir America, gyda Roosevelt, chi'n bod, gyda'r Rough Riders, you name it, oedd Roscommil yno. Ac oedd Hywel yno, gydag e, gorau gallu fe fod. Mae National Pageant yn sôn am hynny i gyd, fel cefndir wedyn i'r echabwyd yma o Owen Roscommil yn trefnu y pasiant mawr yma i ddathlu hanes Cymru yng Nghaerdydd. Ac pan gyflwynodd e yr gyfrol honno i fi, ac i Karen, y copi o'r gyfrol, fe ysgyfnodd ar y blaen, Roscommil Rise Again yn i'w cyfeiriad hunan a di hunan oedd e fel Roscommil a sylw ola i yw hyn mae'n i wedi cael hyd iddo fe ar ddiwedd i gyfrolau am Roscommil through graphic public use of history Roscommil had tried to make a loud statement about the right of Wales to be recognised and properly valued if only the same spirit could be rekindled in the Wales of today. Let a creative Roscommil spirit speak aloud for a nation's advance. The battlefield, as it has been over the centuries,
The battlefield is the Welsh mind. We are long overdue a decisive victory. The battle is the Welsh mind. Dyna ddatganiad megis ola Hywel. A dyna ddatganiad dyna ni gadw mewn cof rwy'n credu wrth gofio amdano fe. The battle is the Welsh mind. Ac mae'r academy yn ymdrech i barhau ar fwydir yna er mwyn ennill meddwl y Cymru. So gwenoch chi sy'n nesaf. Cyfle I esbonio rhywbent mwy wrthoch chi ynglyn â beth yw gwaith Academy Hywel Teifi y ganolfan sydd wedi ei chreu er cof am Hywel a ydyn ni yna I ddathlu'r cof a'r gwaith gyflawnodd e. Ond dwi'n credu beth mae'r Academy fwyaf yn ceisio I gyflawni yw gweithredu. Gweithredu'r weledigaeth oedd gydag e, sicrhau bod ni'n cyfrannu ar lefel leol a chenedlaethol I gynnal y diwylliant Cymraeg sydd mor gyfoethog gyda ni. I ni yn Unrhyw ddigwyddiad I ni'n ei fynychu yn mynd â Hywel gyda ni, chi'n siŵr yn nabod y llun fan hyn sydd gyda ni o Hywel. Pan sefydlwyd yr Academy 5 mlynedd yn ôl, fe benderfynon ni nad oedden ni am ddefnyddio llun ohono fe. Mae peryg I luniau ddyddio I ddechrau, ond hefyd dyw e ddim falle mynd I gyfleu popeth yn ddyn. Felly beth I ni wedi greu fan hyn yw llun sy'n defnyddio rhai o'r geiriau sy'n cael eu cysylltu â Hywel, y dyn tanbaid angerddol yma, oedd wedi cyfrannu gymaint dros y degawdau. Felly mae fe'n cynnwys geiriau sy'n ymwneud â'i gemdirau, Aberarth yn air amlwg sy'n yma, Llangenech, cymuned oedd yn agos iawn at ei galon e. A fel na I ni'n mynd ati geisio cyfleu y dyn wrth y cenedlaethau sy'n mynd I ddod nawr o ddim yn gwybod unrhyw beth am Hywel. Ond o ran y gweithredu, yr hyn I ni'n geisio gwneud, mae yna 5 agwedd I waith Academy Hywel Teifi. Mae'n dipyn o dasg, ond mae'n waith hynod bwysig a hynod bleserus i'w gyflawni. Wrth galon yr Academy, mae Adran Gymraeg Prifysgol Abertawe. Adran hynod lwyddiannus sy'n camu ymlaen yn hyderus ofnadw ar ôl cyflawni canlyniadau aruthrol yn REFF 2014 ar yr asesiad ymchwil sy'n cael ei gyflawni bob rhyw 4 blynedd. I ni hefyd yn derbyn canlyniadau boddhad sylweddol gan fyfyrwyr yn blynyddol, llwn ni ddim gwella arnyn nhw I fod yn onest, felly mae'r Adran Gymraeg wrth galon popeth I ni'n ei gyflawni. Ar ben hynny, mae'n adran gyfryngau sy'n addysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae honno yn camu mlaen yn flaengar. Eto, oedd y cyfryngau'n rhywbeth oedd Hywel yn amlwg iawn arnyn nhw, ond hefyd yn eu cefnogi nhw wedi sicrhau bodoleth S4C wedi bod yn rhan flaenllaw o'r gwaith honno. I ni hefyd fel Academy yn sicrhau bod ni'n datblygu yr Gymraeg ar draws y pynciau. Hynny yw, nid yn unig canolbwyntio ar y cyfryngau o'r Cymraeg. Ni hefyd yn mynd ar ôl addysgu peirianneg trwy'r Gymraeg, ffiseg, cysylltiadau cyhoeddus, meddygaeth, bydwreigiaeth a nyrsio. Mae'r pynciau mae gyd wedi dod I fodoleth trwy gyfrwng y Gymraeg ers I ni sefydlu Academy Hywel Teifi yn Prifysgol Abertawe. Mae yna dros 130 o fodiwlau cyfrwng Cymraeg ar draws y pynciau i'w cael yn y Brifysgol nawr, ac o fewn 2 flynedd, mae yna dros 20% o dwf wedi bod yn nifer y myfyrwyr sy'n astudio trwy gyfrwng y Gymraeg ym Mhrifysgol Abertawe. Nid prifysgol falle sy'n ag enw o fod yn brifysgol hynod Gymraeg o ran ei haddys, ond mae yna gymuned fywiog fyrlymus iawn, oedd Hywel yn rhan ohoni hi, mae Wyn Thomas wrth ei chalon ni yn cynnal popeth gyda ni erbyn hyn, ac mae'r myfyrwyr wedi cydio yn y tân o fy mol sawl un ohono ni er mwyn mynd ati I hunain I gyfrannu at y gwaith. Myfyrwyr ôl ryddedig wedyn, mae'r rheina sydd gyda ni yn rhai disgler ofnadw. Maen nhw'n mynd ati I edrych ar weithiau ac I ymchwilio I waith lleol. Mae gyda ni un sydd, mae fan hyn Catrin, Catrin Heledd yn canolbwyntio ar waith Dafydd Rowlands, ffrind penna Hywel. Mae'r eraill wedyn yn mynd ar ôl lle y fenyw yn y cyfryngau yng Nghymru. Yn datblygu'n dealltwriaeth ni o Theatr yr Absurd. Felly mae'n amrywiaeth o waith yn digwydd o fewn yr Academy, ond yn ôl trwy'r amser yw torri tir newydd, mynd ar Gymraeg I feysydd sydd ddim o bosib wedi I defnyddio hi yn amlwg. Peirianneg yn un nawr sy'n dod I fodoleth, nanodechnoleg yn un arall. Wi ddim yn gwybod be wedi Hywel, ond wi'n eitha siŵr y bydde fe'n falch weld yn bod ni'n sicrhau bod y Gymraeg yn cael lle blaenllaw ac yn bod ar flaen y gad. Rhan arall o'r gwaith mae Hywel yn enwog amdano fe, wrth gwrs, oedd mynd at y bobl.
nid dyn y tŵr eifr i oedd Hywel, a nid felly mae'r academi eisiau bod y chwaith. Ac ni yn ffodus iawn wedi cael grant yn ddiweddar i sefydlu canolfan Gymraeg ym Mhontardawe. Mae honno yn mynd i fod yn gartref i gyfres o gyrsiau sydd ar gael ar gyfer y gymuned leol. Bydd yn rhannu straeon hanes lleol, bydd yn mynd ati i sôn am y llenyddiaeth ni. Mae Sioned nawr yn mynd i fod yn arwen yr rhaglen honno. Ac un o'r syniadau sydd gyda ni yw datblygu cyfres o gyrsiau ar sail y gyfres oedd Hywel wedi golygu cyfres y cymoedd. A mynd ati i rannu hanesion Cwm Gwendraeth, Cwm Tawe, mynd ar ôl rhain a Cwm Nedd wrth gwrs. Mae Cymraeg Oedolion wedyn yn rhan allweddol arall o waith Academi Hywel Teifi. Mae hi'n iste, mae'r ganolfan De Orllewin Cymru'n iste fewn yr Academi ac un ni wedi bod yn cyfrannu waith cenedlaethol i ddatblygu'r maes yna. Un ni'n rhan o er enghraifft o ap S4C dal ati i gynnal y gwaith sy'n cael ei gyflawni yn y maes. Ond beth nesaf de? Wy'n ymwybodol nawr bod Cyw yn mynd i ddechrau dawnsio a chani unrhyw eiliad, felly fyddai ddim yn eich cadw chi'n hir, achos wy'n gwybod bod chi eisiau mynd atyn nhw. Ond mae'r Academi ar fi'n symud i adeilad newydd. I ni wedi datblygu cymaint dros y 5 mlynedd, mae'r Brifysgol yn teimlo bod eisiau gofod ychwanegol arno ni lle i ni ehangu ymhellach eto, felly fe fyddwn ni'n cael presenoldeb uniongyrchol ar y campus fydd yn weladwy i bawb, a hynny ar gampws Parc Singleton. Cartre newydd felly, ar gyfer cyfnod newydd o adeiladu ymhellach a chyfraniaeth gynnal nid yn unig y cof am Hywel Teifi, ond i gefnogi'r gwaith o dde wedi ddechrau ac wedi ddatblygu gymaint i sicrhau bod ni yn meithrin yn hyder yna yn o'n un hunain a'n gallu ni gyfrannu yn lleol ond hefyd ar lefel genedlaethol. Heb ynghofio bod gyda ni gyfraniaeth i wneud yn rhyngwladol a bod angen i ni fynd â negeseuon ymhellach na o fewn Cymru. Neges fawr Hywel i'r myfyrwyr oedd defnyddiad y Gymraeg, cered dros y ffin, cered dramor wrth i ti eisiau, ond dyrun ôl a defnyddiad sgiliau a'r wybodaeth a'r ehangder nawr ti wedi cael o deithio yn ôl yma er lles y gymuned. Felly, mi ydym ni gobeithio yn cynnal y cof am Hywel yn ei ddathlu fe, ond yn gweithredu, a dyna beth sy'n bwysig. I ni wedi sefydlu cronfa goffa yn ei enw fe, a mae'r arian ddaw yn sgil y cronfa yna yn mynd i gymnogi'n myfyrwyr ni i gael yr ehangder yna o brofiadau sy'n mynd i sicrhau bod nhw'n ddinasyddion sy'n bwydo nôl i Gymru fach, sicrhau bod yna ddatblygiadau pellach i fi. Felly, diolch i chi am ddod ato ni yma pnawn yma. Os hoffech chi ddod eto i sesiwn arall sy'n dathlu Hywel Teifi, mae honno yn y babell formal, yn y babell len draw yn y pentre llen. Dewch i honno am 11 bore fory, glywed yr athro Peredur Lynch yn trafod pa awdl oedd ore a pha awdl oedd weila yn Eisteddfodau Cenedlaethol Cymru, felly dewch, wy'n siŵr fydd yn ddadleuol iawn. Ond diolch i chi am ddod ato ni heddi, a fe basau nôl at Wyn nawr. Ie, yeah, dwi'n macadw chi. Diolch yn fawr iawn, Gwyno. Un frawddeg, yn bennau, diolch o galon i Dafydd yng nghanol i holl brysurdeb, fe nath ymdrech arbennig i ddod yma ac i siarad. A diolch yn fawr iawn iddo fe. Ac yn ola, mae gan Sioned, os oes ganddoch chi ddoddordeb mewn cefnogi y gweithgarwch yr Academi, a fydden ni'n hynod ddiolchgar byddech chi'n tymlo medrech chi, ond mae'n wybodaeth am sut i wneud hyn i'r pecyn, ac ei bod gan Sioned y pecynnau i'w dosbarthu. A diolch yn fawr iawn i chi am ddod.